Куттолы суғына қачысты ола Массына суыла национальны бұрыя қиетінен бұйыл республика дүнен үгіз суыл өремеуіне мұста тұтуты ұтылынна. Бұл национальны бұрыя 5 сыл ұстата үлелекті. Бұтуынан сейілі кәпсәрі бірділеғам Иван Яковлев өз студияттан қолбанор. Иван, дарабы. Эдуард Үтюкеха, Кырджик Суол Олох Сайдытын Хорук Тымырын Керетен, Суол Из Бар Сергер Сайды Балысханлык Барар. Быйыл Куттала Суоқуына Качысты Олақ Масына Суола Национальный Бұрайек Олоққа Кирен, Суол Тутудугар Онна Өрімеуінігер Үле Билле Тетемірді. Бұрайек Чаршитнен быйыл Республика Тахамнақ Суоларға Опсай 19 әбек болгучу бүтюк. Тәх, күн бүгін үлені бедіретті спеттерлітелер номну 16 участагу туттарын олар. Былан бұғытынан сүйістен тақса километр ұсталақ Суолың ұлықта қонын бұланнан мүтілі 92 бірген толлам. Отын қалбыт бір Суол участагын Республика Суоларын салалтатын сүрін инженера Анатолий Григорьев бұқырды кепсеті. Білген бұйықа регионалны холларға бір абек қалын тұрар. Это Яна Холугар, 1 километр дах участок. Это основной улета барта, борон улета гена барта битте. Велиген документация, это оформление та халан турар, он на кара вот такая эти дорожные знаки, которые турар аханин улета халан турар. Оты Жокускайгы бұйыл бұлан бұғытынан сүрбе 5 километрттан тақса ұсталақ 19 сол ұшасығын ремона. Үс мосты тұтута ұтылылан күн бүгін үлі барыта түміктенне. Бәдірәчеттер бұйынан маңы барытын тұттарам бітіректі әқтер отшатығыр 1 миллиард 500 керіңе үп тұхаға тақсықтақ. Отын тұстақ националы бұрайек үлі тәккетінші сүрбе 4 сылғы дере салғанан барығы. Ол кем ұстата 34 миллиардтақ үлі қамнас барықтақ. Ошатығыр республика солын 39 бұрығына, отын қорат солын ағуан 5 бұрығына нормаға әппеттер болықтақ.